أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك، كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، كذلك فعل الذين من قبلهم، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت، بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗonno haa Suratul Nahl, en darino haa aayaaje Allahu azza wa jalla wi, yimɓe on kufraniiɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. Allah wi yimɓe kufrani Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, kamɓe ɗo yaake malaa'ika'en maynata ɓe ɗo, ɓe tawa ɓe yaake may ɗo ɓe ɗo toonyi hoore maɓɓe, ɓe ɗo nder shirkuuji maɓɓe, ɓe nuɗɗinay Allahu azza wa jalla. Haa banni may ɗo malaa'ika'en wara mayna ɓe. Yaake may ɗo ɓe wi'an malaa'ika'en ɗo kamɓe kam wato ɓe lattay ɓe ɗonno yedda Allah, ɓe walaa shirku ɓe waɗata. Ngam jotta kam fakat fakat ɓe yi'i alaamaaji waade. Ɓe anndi jotta kam lortugo haa duniya ka saali. Allah wi: Bala, nonnon woni, inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allahu azza wa jalla ɗon anndi kala ko on huwata pat, onon ɓiɓɓe Adama. Allah wi'a, malaa'ika'en wi'a ɓe: "Fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha." Naste dammuɗe jahannam, on duumooɓe nder jahannam. Falabi'sa maswal mutakabbirin. Allah wi jahannama ɗo halli jooɗorde haa himɓe mawnitiiɓe. Hannde bo Allahu azza wa jalla fuɗɗiri aaje: "Wa qila lillazina ttaqaw madha anzala rabbukum qalu khayra. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khayr wala ni'ma darul muttaqin." Allah wi, ɓe wi'a lillazina ttaqaw, wi'e ɓen huluɓe Allahu azza wa jal, "Madha anzala rabbukum?" Ɗume Jawmiraawo mon jippini haa dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu, sey ɓe mbi'a, "Khayran," Allah jippini khayrun haa dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jippini Qur'an, Allah jippini diina, Allah jippini kanda. Allah wi: "Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana." Won waɗooɓe mboondi haa dow duniya ɗo, ɓe ɗo mari mboondi haa laahira. Ba wi'go ni himɓe on ɗowtani Allahu azza wa jalla ihsan, ba wi'go ni ɓe rewi Allahu azza wa jal, ɓe waɗi ko Allah may umri ɓe ngam Allah may tan. Ɓe dayti ko Allah may haɗi ɓe ngam Allah may tan. Ɓe duumi dow banni, gaba ɓe mayri dow banni, Allah wi haa duniya ɗo ma Allah hokkan ɓe hasana. Wato to goɗɗo yiɗi Allah wo'inana mo duniya maako, o hula Allahu azza wa jal. Kanjum Allah wi: "Lillazina ttaqaw fi hazihi dunya hasana." Kanjum ma sa wi'a: "Rabbana atina fid dunya hasana." Allah wo'inana duniya. To a yiɗi Allah wo'inana ma duniya ɗo, hulu Allahu azza wa jal. To a huli Allahu azza wa jal, Allah wo'inante duniya ma, Allah wo'inante lahira ma. Ɗiɗi fu. Nden kam ɓii Adama, ɓe waata hakkiilo masin. Aya tilimka masin. En ɗo jannga aya, masalan, Allah wi'a: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah wi ko mo huwi kuugal bongal. Kuugal bongal, en wi kuugal bongal sharɗiiji maagal ɗo hebbini, shirku walaa haa maagal, ngam kuugal may ngal fuu maagal ngam Allah on waɗi, ikhlas. O waɗi bo bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam holliri, dewe maako pat ɗo laaɓi tal. To goɗɗo o ɗo laaɓi, dewal maako ɗo laaɓi, o walaa shirku, dewe maako bo ɗo laaɓi. Allah wi, sawa'un o gorko malla bo o debbo, Allah wi: "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Wallahi, min waɗan o yeeɗa ngeendam seniiɗam. Ngeendam seniiɗam ɗo, naa Allah hokkan mo masalan o ɓurda jawle, o mara ni ni, la, Allah hokkan mo de'eende nafsu je ko moye warata sey kanjum. De'eende nafsu ɗo, kanjum ɓii Aadamaajo yelata. "Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Allah wi himɓe nuɗɗini Allahu azza wa jalla ɗo, ɓerɗe maɓɓe ɗo de'itira be innugo Allah. O umma o naafa jemma, o heɓa tranquillité be maajum. Ɓernde maako metti, o umma o nanga nangarɗam maako, naafa darɗe ɗiɗi, o heɓa de'eende be maajum. O wara o jooɗa juulurde, o jooɗana jangirde, ɓernde maako heɓa de'eende. De'eende ɗon himɓe mari haaje, tranquillité ɗo. Walaa mo heɓata ɗam sey ɗume? "Allazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Allah wi be siftorgo Allah on ɓerɗe mu'mini de'itirta. To a heɓi nafsu ma ɗo de'iti ɗo, banni may ɗo, wato a ɗon mari ma kal, Allah on hokki yam. A walaa bo, Allah on haɗi yam. A nyawɗo ma, Allah on nyawni yam. Mi yamɗiti bo, Allah on yamɗitini yam. Kala ko a anndi pat, walaa mo heɓata ngeendam ɗo de'ita haa duniya sey mu'miniijo. Ngeendam mu'minin ɗo walaa ngeendam belɗam bana maajam. Amma to goɗɗo wudini ngeendam saalihi'en, o hulataa Allahu azza wa jalla, ngeendam maako ɓilla. Kanjum Allah wi: "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Ko moye ɗo yiɗi acci diina am, o acci diina am, o acci laawol annabo'en ɗo, Allah wi wallahi kanko ɗo o wuuran ngurdam ɓilliiɗam haa duniya. Ɓay ko kala ko o mari pat, onon tan ɗo yi'a o ɗo mari, kanko o yi'a walaa ko o mari. O ɗo mari njamu, o yi'ataa Allah yamɗini mo. O ɗo mari njawdi, o yi'ataa Allah hokki mo njawdi. O ɗo mari haa o waala, o yi'ataa Allah hokki mo o waala. O ɗo be ko o ɓorna, o yi'ataa ko Allah hokki mo. O de'itina, o de'ita ni ka walaa mo o de'ita sey mu'minin. Kanjum on Allahu azza wa jalla ni ka holli men, enen ka to goɗɗo ɗo yiɗi, o yiɗi ngurdam de'itiiɗam, ngurdam seniiɗam ɗo, o hula Allahu azza wa jalla. Ngam kanjum to o heɓi, o huli Allah may ɗo haa duniya ma, o ɗo de'iti. E nonnon bo kanko o hulataa maayugo. Yaake maayugo may ɗo o heɓan albisirji jur, malaa'ika'en waran de'itina mo, wayni an ɗo a maayan, amma daga hannde belɗum fuɗɗi je timmataa haa abada. Mettam ɓeram be suno pat timmi haa abada. Taata hultoro deydey haa yahata, taata suna ma bo deydey ko acci jawle ma, ɓikkon ma, ko ɗume ɗo ka pat Allah wi min gera ɗum. De'itaare nafsu ɗo, kanjum ɓii Aadamaajo heɓata, wiyata: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya." Malaa'ika'en wi'an mo yaake hoosata yonki maako ɗo: "Ya an nafsu je ɗon no de'iti, hannde ka hootan Allahu azza wa jalla ma ɗo yerdi. Deydey ko Allah ma hokki ma, Allah bo ɗo yerdi ma." Mo heɓata ɗum? "Lillazina ttaqaw fi hazihi dunya hasana." Ɓen huluɓe Allahu azza wa jalla waɗi mboondi. Waɗugo mboondi ɗo, ɗowtango Allahu azza wa jal. Ɗowtana Allah may dow anndugo mo. Annda Allah may, ɗowtana Allah may. Annda Allah may, taata yedda Allah may. Waɗana tagle bo mboondi. Allah wi kamɓe ɗo, ɓe ɗo mari bonngol haa duniya ɗo. Allah barkiɗina ngeendam maɓɓe. Allah barkiɗina zuriyaaji maɓɓe. Allah enɗa ɓe haa kala yaakeeji maɓɓe. Allah reena ɓe kala sharru pat. Moy heɓata ɗum? lillazina ahsanu. Allah wi, "Wa la darul akhirati khair." Haa duniya ma Allah may wo'inana ɓe duniya maɓɓe. E haa lahira bo Allah wi, "Wallahi saare lahira kanjum ɓuri." Allah may ɗo sigani ɓe boɗɗum ka haa lahira. "Wa la ni'ma darul muttaqin." Allah wi lahira ɗo tilimnde saare hulooɓe Allahu azza wa jalla. Saare tilimnde nde hulooɓe Allah wonata haa maare ɗo, kayre wiyete aljanna. Jannatu adnin, Allah wi aljannaaji joonde faɓɓande. Yadkhuluna, ɓe nastan aljannaaji may. Kamɓe moy'en? Kamɓe on waɗuɓe mboondi haa duniya ɗo. Ɓe huli Allahu azza wa jalla, go lillazina ttaqaw. Hulɓe Allahu azza wa jalla. Ɓe jaɓani nelaaɓe. Allah wi Allah hokkan ɓe aljannaaji adn. Ɓe nastan aljannaaji may ɗo, tajri min tahtiha al anhar. Allah wi coofi ɗo dogga les aljannaaji ɗo. En anndi to Allahu azza wa jalla jotta bana en annda daraja ndiyam. To Allah wi Arab en ɗo kamɓe nder désert ɓe woni. Himu yaake Makka, yaake zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam wonno haa Makka. Ndiyam ɗo ɓuran diamant. Allah wi'a ɓe ni o aljannaaji ɗo, on ɗo mari haaje ndiyam ɗo les huunde ɗo. Duplex ji mon may, ɗume may ɗo, ndiyam ɗo dogga haa ton, leɗɗe wonan haa ton. Ɓe anndi ko ɓe yiɗi on. Amma jotta to ɓe wi min anan aljanna ɗo, ndiyam ɗo dogga les aljanna, ɓurna pat faamata. To ɓe wi'ama leɗɗe ɗon haa aljanna, en faamata. Gazon ɗon haa aljanna, a faamata. Ngam ɗume? An kam banni may woni haa ma. Amma kamɓe nder désert ɓe woni. Kanjum Allahu azza wa jalla wi aljannaaji ɗo, maaje ɗo dogga les aljannaaji may. Lahum fiha ma yasha'un, ɗo woodani ɓe kala ko ɓe yiɗi pat nder aljannaaji ɗo. Allah hokki en aljanna. Kadhalika yajzillahu almuttaqin. Allah wi banni Allah wardirta hulooɓe mo. No Allah may wardirta ɓe haa duniya, Allah may wo'inana ɓe duniya maɓɓe, e haa lahira bo Allah may hokka ɓe aljanna. Kala ko Allah tagi pat, belɗum ka pat ɓe ɗon wondi be maajum. Ɗum moy'en hulooɓe Allahu azza wa jalla may? Haa fahin Allah wi lillazina ttaqaw haa to. Haa to bo wi kadhalika yajzillahu almuttaqin. Kamɓe on ɗume? Lillazina ahsanu fi hazihi dunya. Kamɓe may ɗo ɗum moy'en ɗo, moy'en heɓata banni may ɗo, heɓata aljannaaji may ɗo? Allah wi allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Malaika'en wara mayna ɓe, ɓe ɗo seni, ɓe seniiɓe, ɓe walaa shirku haa ɓernde maɓɓe, ɓe walaa ngeende haa ɓernde maɓɓe, ɓe walaa mawnitaare haa ɓernde maɓɓe, ɓe ɗo laaɓi tal, diina maɓɓe ɗo laaɓi, tawhiidi maɓɓe ɗo laaɓi, ko ɓe rewirta Allah pat ɗo laaɓi tal, kamɓe on heɓata banni may ɗo. Allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Yaquluna salamun alaykum. Malaika'en to wari hoosugo yonki maɓɓe ɗo, silmina dow maɓɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wayne, balɗe ma je Allah heeti haa duniya timmi, hannde min wari hoosugo yonki ma. Amma tata hultoro a yahata ɗo, tata sunu. Daga hannde mettamɓeram timmi haa ma. Suno bo timmi haa ma. A ɗo nasta belɗum je ko Allah may inani ma ɗo. Ɗo ɗo banni muumini'en. Muuminiijo pat kanjum tan rêve maako. Husnul khatima. Mo heɓata banni may ɗo, to a nuɗɗini Allah, huli Allah ni, a heɓan may ɗo. Allazina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah ɓe nuɗɗini Allah, ɓe ɗo hula Allah may ɗo, ɓe ɗo mari albisir daga haa ngeendam duniya. Albisir ma wayne hannde ka a nastan aljanna. Albisir ma, kanjum ɓe wi'ata ma, a wari haa duniya ɗo, a ɗo woka, yaake a yahata lahira ka latta a ɗo jala. Waladatka ummuka yabna Adama bakiya, wan nasu hawlaka yadhakuna surura. Fa'mal li nafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mawtika dhahikan masrura. O wi'no yaake ɓe danyi ma ɗo, himɓe pat a ɗo woka an, himɓe pat ɗo jala seyo. An bo huuwan lahira ma, yaake a maayata kamɓe pat ɓe ɗo woka, an bo a ɗo jala. To naa non kam masiibo tawi ɓii Aadamaajo. A wara a ɗo woka, a hoota a ɗo woka. To moy'en heɓata yaake ɗo hoota ɗo jala may ɗo seya ɗo? Sey muumini'en. A tawa muumini'en yaake maayugo maɓɓe ɗo, a yi'an ko a tammata haa ngeendam himɓe. Yaake feere a tawa goɗɗo ɓadi maayugo banni, an a yi'a alaama ɓaddi ɗugo ma, alhamdulillah, alhamdulillah. Malaa'ika ne hoosa yonki am mi siwta. Min mi nani be noppi am goɗɗo wi banni. A ɗo laara, moye heɓata banni? Amma a tawa to goɗɗo hulata Allah, mi yiɗaa maayugo. To maayi kam ɓikkon am waɗa noy? A'a, debbo am waɗa noy? Saare am ɗo min kam mi anndaa. O sakla. O ɓada maayugo sey saklere wara nasta mo, wemba mo. O bo ɗo jala ɗo ferti. To siftori hakkiilo mum sotta yaake heftini la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ja istighfar, salat, maayira banni. Mo heɓata banni ma ɗo, kuugal ma on hokkata ma timmoode woonde. Kuugal ma on hokkata ma aljanna. Kanjum Allahu azza wa jalla, mo heɓata banni ɗo, ɗum ɓe malaa'ika maynata ɓe, ɓe ɗo seni. Seni maɓɓe ɗo on haa yotti malaa'ika'en wari yaake hoosugo yonki maɓɓe, ɓe ɗo laaɓɓe, ɓe ɗo laaɓi. Diina maɓɓe ɗo seni, kamɓe ɓe ɗo seni, yaquluna salamun alaykum. Malaa'ika'en silmina dow maɓɓe, assalamu alaykum wa rahmatullah. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Malaa'ika'en wi'a ɓe naste aljanna be deydey ko on laatake on ɗonno huuwa duniya ɗo. Kanjum on ɗo wi'a tum kuugal ɓii Aadamaajo nastinta mo aljanna, amma aljanna ɗo to kuugal maako ɗo tawi nastina mo aljanna sey be moƴƴere Jawmiraawo. Ngam aljanna may ɗo tilmi haa ɓuri sembe, ɓuri hakkiilo ko moyjo. Law ɓe wi'ama kuugal ma je a juulata wakkati joyi ɗo. Na banni na ko Allah wi ma farilla be suumaye Ramadan hitaande pat, nyalɗe 30 malla bo nyalɗe 20 ɗo, ɗon ko Allah wi doole dow ma a waɗa, malla bo to a be baawɗe hijjugo, malla bo to a be baawɗe ɗume, zakka. Ɗo on aljanna ɗo, weli ɓuri non, timmeende may ɓuri non. Kanjum amma asli kam, kuugal goɗɗo on ɗume nastata ɓii Aadamaajo aljanna. Allahu azza wa jalla ɗo tafsiro, o ɗo wi'a deydey aayaaje ɗen janngi ɗo. To ɓe wi'i muumini'en huluɓe Allahu azza wa jal, wa iza qila lil mu'minina al khaifina min Allah, to ɓe wi'i muumini'en hulooɓe Allahu azza wa jalla, ma allazi anzalahu Allahu ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ɗume on Allah jippi dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu anzala Allahu alayhi al khayra wal huda. Allah jippini khayru dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jippini kanda haa dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko wi'ete kanda ɗo, laawol dartiingol yottinowol haa Allahu azza wa jal. Laawol ko watta ɓii Aadamaajo o heɓa o nasta aljanna, kanjum wi'ata kanda. Allah wi'i, tafsiro ɗo wi'a, lillazina amanu billahi wa rasulihi fi hazihi dunya. Woodani ɓen nuɗɗinɓe Allah, ɓe nuɗɗini kala ko nuɗɗinte pat. Ko Allah ɗaɓɓitiri ɓii Aadamaajo nuɗɗinta pat ɓe nuɗɗini. Darngal waɗan, Allah ƴamtan yimɓe, Allah nastinan ɓe aljanna. Malaa'ika ɗo wondi be maako, kala ko nuɗɗinte pat Allah ɗaɓɓitiri mo pat o nuɗɗini. Allah wi'i ɓen nuɗɗinɓe, kamɓe kam, ɓe nuɗɗini Allah, ɓe nuɗɗini annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamɓe ɗo woodani ɓe haa ngeendam duniya ɗo. Kamɓe ɗo ɗum woodani may ɗo, ɓe ƴewniri haa laawol Allahu azza wa jalla, wa da'u ila ibadatillahi ila al-iman. Wa da'u ibadallah ila al-imani wal amali salih. Ɓe ɗo ƴewnira himɓe jeyaaɓe Allah ɗo, ɓe wi'a jeyaaɓe Allah ɗo, nuɗɗine Allah, huwe kuuɗe boɗɗe, kanjum nafata mon haa laahira. Ɗum on Allah may hokkata ɓe, Allah hokka ɓe makrumatun kabiratun minan nasri lahum fi dunya. Allah Ɓaŋiiɗo teddiniran ɓe be teddungal tilimngal masin. Wato holli ma to a ƴewnan haa laawol Allahu azza wa jal, a wi'a himɓe kaza boɗɗum waɗe, kaza bo harmi dayte, ayne hoore mon, woni bana no Allah yiɗi, Allah wi'i teddinirte haa duniya ɗo. Be ɗume? Allah may wallete. Allah walle haa duniya, Allah feesinana ma haa risku ma, baygoni o Allah watta haaje ma wara ɓura ko a mari. Nanu risku ɗo. Himɓe tamma risku ɗo feesugo ceede ba'e ba'e. Ɗo jooɗi haa compte bloqué, kanko ma o huutinirta be maaje. Ɗo mari haa coffre-fort, ɗo mari nayi ɗo haa ladde, kanko ma o nyaamata, o nyaama kurkuru, malla bo sey to waati. Na kanjum wi'ata risku. Risku Allahu azza wa jalla waɗa muuminiijo huloowo mo ɗo, ƴewniroowo haa laawol Allahu azza wa jalla, haaje maako ɓurata deydey ko o mari. Hoore maako naawa, o mara ceede paracétamol maako, dala 20 a yamɗiti. Reedu maako naawa, Flagyl deydey baawɗe maako. Kala haaje je Allah hokki mo, deydey ko ala, kala épreuve je wari pat, Allah waɗan a ɗon mari ko suddante ɗum. Allahu azza wa jalla ɗo banni o teddinirta hulooɓe mo haa duniya. A tawa to a huna Allahu azza wa jalla irin nyawuji feere je jotta ka nyawu may sey yara ma haa yaasere jiya, haa moy moy ɗo. Dey Allahu azza wa jalla suddete asiri. Kanjum ɓe Allah may wallan ɓe haa deydey da'wa je ɓe watta may. Allah feesina ɓe risku maɓɓe. Allah wi'a duniya ka banni, Allah may hokka ɓe ɓikkon barkantehon, hokka ɓe zurriya. Allah wi wala darul akhirati lahum khayr. Amma Allah wi ko waɗani ɓe haa duniya ka pat ɗum wallinde non non. Amma saare laahira on ɓurani ɓe kam. Saare laahira on ɓurani ɓe kamɓe moy'en? Hulooɓe Allahu azza wa jal. Wa a'zam mimma utu fi dunya, kanjum ɓurata tilmugo deydey ko Allah may hokki ɓe haa duniya. Allah hokkan ɓe, Allah may wallan ɓe, amma ɓaawo ɗume? Ɓaawo bone ɓe yarata. Hatta iza stay'asa rusul wa zannu annahum qad kuzibu atahum nasruna. Nelaaɓe ɗo fu banni, haa ɓe tamma jotta kamɓe ɗo kam walaa baawɗe ɓe mari. Ɓe fewnaama, walaa mo jaɓanta ɓe. Allah waddana ɓe ballal. Allah walla ɓe, waɗa ɗume? Allah may walla ɓe halka konne'en maɓɓe. Waɗa kamɓe go ɗume lutta ɓe be tokkiiɓe ɓe. Allah wi ne kam ɓen hokkan ɓe neemaaji tilmɗi ɓura ko hokki ɓe haa duniya. Wala ni'ma daru lazina khafu llaha fi dunya fattakazu iqabahu bi ada'i fara'idihi wa ijtinabi nawahihi darul akhirah. Nden kam saare laahira ɗo, kay no ɓuri tilmugo ci'e. Saare laahira ɗo, moy'en wonata haa maare? Humul lazina khafu llaha fi dunya. Yimɓe on huli Allah haa duniya ɗo, kamɓe on wonata ɗume? Heɓata saare laahira. Kamɓe on huli yangade Allahu azza wa jalla be hokkugo farillaaji Allah e daytugo kaale Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, kamɓe on heɓata saare aljanna. Deerɗiraawo goɗɗo on o ɗon rewa Allah, wi'a ma kanko to Allah may nastina mo yiite, o wula o hokka. To Allah may yaara mo aljanna, o ɗo, na o anndaa Allahu azza wa jal. Nden ka aljanna kam, mo nastata aljanna kam, mo huli yangade Allah may. Mo ɗon yela bo Allah may naada mo aljanna, kanko on Allahu azza wa jalla may nastata aljanna. Aljanna may ɗo jannatu iqamatin lahum. Aljannaaji ɗo ɗum saare muumini'en wonata haa maaje, kanje aljanna, ci'e aljanna may. Yastaqirruna fiha, ɓe tabitan haa ci'e may. La yakhrujuna minha abadan, ɓe wurtata haa aljannaaji ɗo haa darngal, ɓe ɗon ton tum. Tajri min tahti ashjariha wa qusuriha al anhar, ɗo dogga les leɗɗe aljanna e soorooji aljanna, al anharu maaje. Lahum fiha kullu ma tashtahi anfusuhum, ɗo woodani ɓe haa aljanna kala ko nafsu maɓɓe suunete pat ɗo aljanna. Bi misli hadha al jazai tayyib, irin warjiteeki seniiki ɗo, yajzi Llahu ahla khashyatihi, banni Allah warjita himɓe hulooɓe mo. Ahla khashyati wa taqwa, kamɓe on hulooɓe Allahu azza wa jalla haa duniya, banni Allah may warjirta ɓe. Haa duniya ma, Allah Ɓaŋgiiɗo hokka ɓe wallinde. Allah may enɗa ɓe. Allah may riska ɓe. Allah may reena ɓe. E haa laakira bo Allah may hokka ɓe aljanna. Nden kam, moy'en, kamɓe ɗo en wi Allahu azza wa jalla kamɓe ɓe wurtata haa aljannaaji ɗo sam. Kamɓe ɗo ɓe wurtata haa ton sam, tajri min tahtiha al-ashjar wa qusuri anhar, maaje ɗo dogga les ci'e aljanna e les leɗɗe aljanna may fuu ndiyam ɗo ila. Lahum fiha ma tashtahi anfusukum, en wi kala deydey ko nafsuuji maɓɓe mari haaje pat ɗon ton. Irin warjideeki seniiki ɗo, yajzi Allahu ahla khashyatihi, banni Allah warjita himɓe hulooɓe mo. Allazina taqbidul malaikatu arwahahum, moy'en hulooɓe mo ɗo? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ɓe ɗo rewa Allah haa waade yaake malaa'ika'en warata tawa ɓe fuu tawra ɓe dow rewugo Allahu azza wa jal. Malaa'ika'en yaake warata tamna yonkiiji maɓɓe, wa qulubuhum tahiratun minal kufri, ɓerɗe maɓɓe ɗo seni, keferaaku walaa ɓerɗe maɓɓe. Taqulul malaikatu lahum, malaa'ika'en wi'a ɓe, "Salamun alaykum, jam tabbutu dow mon. Tahiyyatun khassatun lakum," wato kokkugol hertoraangol daga haa malaa'ika'en wara simmina dow maɓɓe. En wi ɓii Aadamaajo yi'ata malaa'ika'en, amma yaake o maayata o yi'an malaa'ika'en. To o muuminiijo ma, malaa'ika'en warata hoosa yonki muumini'en ɗo, malaa'ika'en feere. Malaa'ika'en je hoosata yonki yedduɓe Allah bo feere. Malaa'ika'en je hoosata yonki naafiki'en be heeferɓe bo feere. Kamɓe enɗam walaa. Amma ɓe ɗo kam ɓe wara ɓe simmina dow ma, ɓe yecca ma bo ndaa ko waddi ɓe, ɓe de'itina ma bo taata hultoru. Na ɗo kam walaa ko ɓii Aadama jotta ɓure banni, ɗo sey muuminiijo heɓata ɗum. Ɓe wi'a ɓe ni o, ɓe maana jam tabbutu dow mon, bay goɗɗo jam ka fuɗɗi, on hisi kala ko sunata mon pat daga hannde. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Naste aljanna hannde kam, bay goɗɗo yonki mon ɗo, Allah ɗo hoosa yonki mon ɗon, yaara haa Allah hawrata yonkiiji muumini'en. Yonki ɗo nana belɗum haa ton. Kanjum to a yiɗi a faama laakira ɗo, faamu ɗo yiɗi. Allah wi, Allahu yatawaffal anfusa hina mawtiha, wallati lam tamut fi manamiha. Allah wi, Allah ɗo mayna yonkiiji pat yaake balɗe maaji to timmi. E yonkiiji je maaya bo Allah ɗo mayna ɗi yaake ɗo yiɗi. Wato bana to a ɗaani ɗo banni on waade ɗo, to ɓii Aadamaajo maayi yaake feere o hoyɗa koyɗi belɗi, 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 hakkin welugo maaji. To ɓii Aadamaajo findini mo fu o suna. Na banni na, o ɗo waali ɗo. O ɗo waali dow leeso maako. Masa yaake feere o hoyɗa ni o ɗo hawri be debbo waɗa jima, o wonna ɓanndu maako pat. O ɗo waali dow leeso maako. O fina o tawa feere maako. Banni aljanna ɗo, yonki muumini ɗo nana belɗum. Ɓe ɗo waali. Banni bo to yimɓe yonkiiji nastata jahannam bo, bana irin goɗɗo feere hoyɗa koyɗi, ɓe ɗo yuwa mo, o ɗo wooka, o ɗo siika, o waɗa ni to o fini ɗo, o foofa nonnon pofɗe nonnon. Banni Allah yangita njaaɗo yedduɓe Allah ɗo, be naafiki'en, be heeferɓe ɗo. Ɓe on pat on maayi, on nasti, ɓe tokkere ɓe, ɓe yedda mo to waɗi ngaska ngoota. O ɗo yonki mum ɗo nana belɗum, o bo yonki mum ɗo nana, bana goɗɗo waali be debbo maako. O ɗo hoyɗa koyɗi belɗi belɗi, debbo maako anndaa ko o ɗo hoyɗa. Na banni na? O ɗo bo ɗo hoyɗa koyɗi mettuɗi, kanko bo anndaa. Nafsu shay. To a yiɗi a faama laakira ɗo, banni on laakira ɗo. Aran kam to ɓii Aadamaajo yonki maako o maayi o wurti ɗo, to o nasti qabri de, Allah yangita yonki be ɓanndu pat arande kam. Ɓaawo ɗo yonki go, ɓanndu go timma warta yangada ma je moy? Yonki on Allah yangitata. Amma aljanna yangada bo, yangada ma ɓanndu be yonki pat haa ɗume? Nyande darngal. To yimɓe nasti yiite, Allah reena en. Banni bo belɗum mai bo ɓanndu be yonki pat nana belɗum. Allahu azza wa jalla hokku en aljanna, Allah faamnu en aljanna, ngam ɓii Aadamaajo to faami ko woni aljanna, o huwanan aljanna. To ɓii Aadamaajo faamay aljanna bo, o huwanta ɗume? Aljanna. To ɓii Aadamaajo anndi yiite, o doggan ko nastinta mo yiite. To o anndaa yiite bo, ɗume? O waɗan ko nastinta mo yiite. Allah reenu en. Nden kam, malaa'ika'en ɗo Allah wi'a ɓe nasti aljanna deydey ko on laati on ɗonno huwa minal imani billah, daga nuɗɗingo Allah, wal inqiyadi li amrihi, be ɗowango umrooje Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo wi'a, "Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbik." Walaa ko heeferɓe ɗo reenata, sinaa malaa'ika'en warana ɓe ngam wara hoosa yonkiiji maɓɓe tan ɓe ɗo reena. Bay goni walaa ko watta ɓe nastugo yiite sinaa ɗume? Yonki maɓɓe ɗo. Yande Allah waddi malaa'ika hoosi yonki maɓɓe, ɓe nasti jahannam. Walaa kanjum ɓe ɗo reena. Wato walaa belɗum ɓe ɗo reena haa ton ko peetel. Hal yanzurun, kanjum Allah wi, "Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika." Walaa ko ufraniiɓe Jawmiraawo, naafiki'en, heeferɓe, walaa ko ɓe reeta sinaa malaa'ika'en warana ɓe, ngam wara hoosa yonkiiji maɓɓe, nastina ɓe jahannam. Aw ya'tiya amru rabbik, malla bo malaa'ika ɓe waranta ɓe, Allah waddana ɓe yangada daga haa duniya ɗo yangita ɓe. E nonnon, kazalika fa'ala allazina min qablihim, Allah banni bana heeferɓe ɗo waɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, bana ɓe watta jotta ɗo, banni artinooɓe ɓe fuu waɗi. Ɓe fewna nelaaɓe, ɓe wi'a nelaaɓe fewan. Ɓe fewna mallum'en yeccoɓe haala diina, ɓe wi'a mallum'en ɗume? Fewan. Mo maayi warti, moye ton warti, ko pat imagination maako tan, imagination ji maɓɓe tan, ɓe numa huunde pat ɓe wi'a banni, Allah ɗon, Allah ɗon. Allah ɗon, Allah ɗon. Moy yi'i Allah may? Huunde pat na sey to goɗɗo meemi on anndata nde ɗon, malla bo yi'i nde, malla bo nani nde, malla bo ɗume ɗume, deydey, malla bo nani kisimaare, deydey kuuje jowi ko goɗɗo faamirta kuuje ɗo. Na ɓii Aadamaajo o be yonki na? O holla min no o anndiri o bee yonki. O yi'i yonki maako na? O nani na? O nani piyagol yonki maako may na? To ɓe mo walaa yonki o jaɓan na? Masalan hakkiilo, masalan mbi'a mo ginnaaɗo. Haa to hakkiilo ma woni? A yi'i hakkiilo ma na? Moy yi'i? Moy yi'i? To ɓe ma ginnaaɗo a jaɓan na? Kuuje ɗon jur a ɗon mari ɗe, ɗe walaa, a yi'ataa ɗe. Amma ɓe ma Allah ka na to Allah may ɗo, moy yi'i mo? Moy yi'i Allah? Allah may ɗo noy yimɓe woni ɗo jooɗi, Allah on wi'a Allah, Allah ɗo en on ɗo darjiɗini Allah. Allah on ɗo ɓiɗa pointji be men. Banni yimɓe feere lutti ɗo wi'a. To goɗɗo anndaa Allah ɗo, deerɗiraaɓe, o jurumɗo. Ngam Allah tagi mo ngam haa wara rewa Allah mo nasta aljanna, o wonni wakkati maako pat, o maayan o nasta jahannam, wal iyazu billah. Allah wi'i banni ɓe ɗon reena kuuje ɗiɗi, imma malaa'ika wara hoosa yonkiiji maɓɓe, malla bo Allah man jangita ɓe daga haa duniya. Kazalika fa'ala allazina min qablihim, bana heeferɓe watta jonta ɗo ni, banni artinooɓe ɓe mbi'i, ɓe fewna Allah, ɓe fewna nelaaɓe Allah, ɓe wi'a Qur'an ɗum fewre, Qur'an ɗum siiri, Qur'an ɗum buudeeku, e ko nandi be maajum. E nonnon, wa ma zalamahumullah. Allah wi'i to waddi malaa'ika en hoosi yonkiiji maɓɓe, nastini ɓe jahannama, Allah may toonyay ɓe. To Allah may waddini ɓe yangande daga duniya, toonyay ɓe. To Allah may nastini ɓe jahannama bo, Allah may toonyay ɓe. Wa ma zalamahumullah. Allah toonyay ɓe, walakin kanu anfusahum yazlimuna. Kamɓe on ɓe laati ɓe ɗon no toonya ko'e maɓɓe haa duniya. Be ɗume? Be fewnugo Allahu azza wa jalla ma, be soyde jaɓango nelaaɓe. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu. Allah wi'i kallungal deydey ngal ɓe huwanno go wami ɓe hannde kam. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, jippani ɓe deydey ko ɓe laatake ɓe ɗon no janca go hannde kam. Ngam ɓii Aadamaajo, masalan, hoosu jancooɓe diina may pat. To waade ɗo wari ni na jonta ka jam. Jance may na timmi. Ƴaggaare go bo na timmi. Banni, tafsir o ɗo wi'a, ma yantaziru al-mushrikuna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Walaa ko heeferɓe ɗo reenata hawraniiɓe Jawmiraawo ɗo, walaa ko ɓe reenata ni illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ko na malaa'ika ni warana ɓe. Ko waddata malaa'ika en haa maɓɓe, li taqbida arwahahum, ngam hoosa yonkiiji maɓɓe, tamda yonkiiji maɓɓe ɗo, wa hum alal kufri, maynira ɓe dow keeferaaku. A'udhu billah. Goɗɗo on o mayri dow keeferaaku kam, na walaa ko nyiddi yotti ɗum. Ɗon ko ɓe ɗo reena. Malla bo aw ya'tiya amrullahi bi azabin ajil, malla bo ɓe ɗo reena yangada njawka wara tawa ɓe daga duniya may, Allah yangita ɓe. Saka ɗiɗi. Allah ɗo, to ɗo yecca banni ɗo, wato ɗo de'itina annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta suklu hoore ma. An ɗo a ɗo yiɗi ɓe nuɗɗina, a ɗo haɓda fodde bawɗe ma, ɓe ɗo fewna ma, ɓe wi'a ma an ɗo a fewoowo, Qur'an ɗum fewre. An ɗo a siiroowo, Qur'an ɗum siiri. An ɗo a buudeejo, Qur'an ɗum buudeeku. Qur'an ɗo ka ɗum bolle goɗɗo feere on waɗata ɗo nyukka jangina ma. Ɗo ɗum ɗo suna ma. A yiɗi a handita ɓe, ɓe sala tokkugo laawol. Allah wi'i, Allah ɗo wi'a banni ngam haa de'itina annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗon ɓe ɗo reena. Ta suklu hoore ma. Imma Allah may yangita ɓe daga duniya, haa juuɗe moy ɗum woni? Haa juuɗe Allahu azza wa jalla. Malla bo banni may waade wara nanga ɓe pat, nastina ɓe jahannam. Yangada may ɗo, malla bo ɗon ko ɓe ɗo reenata. Imma yangada may wara, malaa'ika en wara tamda yonkiiji maɓɓe ɗo, ɓe ɗo dow keeferaaku, malla bo umroore Allah wara be yangada njawka nga halka ɓe, bana kama kazaba haula'i kazaba al-kuffaru min qablihim, bana ɓe heeferɓe ɓe zaman annabi sallallahu alaihi wasallam fewni, e ɓe en wondi hannde bo ɗo fewni diina Allahu azza wa jalla ɗo, banni artinooɓe fu fewni. Masalan, hoosu Nuhu alayhi salam, baa maako on Allah darjiɗini hokki annabaaku be nelal, o sali jaɓango mo. Na walaa ko naawi yotti ɗum kam. Kono annabi Ibrahima alayhi salam, baa maako on ɓinngel maako heɓi annabaaku be nelal, deydey o seyora be ɓinngel maako annaboojo, baaba annabo'en. O seyra be maajum. Kanko warti konneejo maako, o wi'i, hoose mo sakkine nder yiite. Won ko metti yotti ɗo na? Yimɓe on proche en ma, ɓadiiɓe ma, kamɓe warta konne'en ma. Ɗo pat ngam haa holla ma, Allahu azza wa jalla ɗo yimɓe jur fewni nelaaɓe. Yimɓe feere kam ɓikkon maɓɓe fewni ɓe. Yimɓe feere rewɓe maɓɓe fewni, bana Lutu alayhi salam, debbo maako on fewni mo. Kono walaa ko ɓe yi'ay. Baaba fewni ɓinngel mum, ɓinngel fewni baaba mum, debbo fewni gorko mum, walaa ko waɗay. Ɗo pat annabo'en ɗo, ɗum ɗon naawa ɓe masin. Amma Allah ɗo de'itina ɓe, de'itine ko'e mon. On ɗo haɓda onon kam fodde bawɗe mon kam, timmine kuugal mon. Ɗume kuugal mon? Wanginango yimɓe goonga. Kanjum Allahu azza wa jalla wi, ɓeeɗo ɗo bana ko artino heeferɓe fewni annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo, heeferɓe ko arti pat fewni annabi sallallahu alaihi wasallam. E haa hannde bo, fa ahlakahumullah, Allah halki ɓe ɓe fuu maɓɓe. Kala ɓe wi'an no mbarata, dawri haa mbara annabiijo pat ɓe mbara. Annabiijo walaa sembe, o walaa ko ɗumejum, duuɓi 13 walaa bone ɓe yaray. Ɓe meedaama ɓe wari Afrique ɗo nde ɗiɗi, ɓe haɗi ɓe soraneego nyamdu embargo haa ɓe nyaama haakooji leɗɗe. Ɓe meedi ɓe wurtini wuro. Ɓe meedi mo ɓe wurtini mo Makka. O wayti o tiiti Makka yaake feere, wallahi leddi ɗo an on ɓuri yiɗeego haa Allah pat, leddi bana ma walaa. Wallahi, walawla anna qawmaka akhrajuni ma kharaj. Sinaa ngam ɓe meedi yam haa Makka ɗo mi wurtataano. Amma o meedaama wuro maako. Ɓe jafti jawle maɓɓe, ɓe jafti ci'e maɓɓe, ɓe eggi ɓe hooti Madina. Walaa bone ɓe yaray ngam ɗume? Ngam diina maɓɓe. Amma ragare may ɗume? Allah halki ɓe ɗo may fuu. Allah wi, "Wa ma zalamahumullahu bi ihlakihim," Allah ɓaŋgiiɗo toonyaay ɓe be halkugo ɓe. "Wa inzalil azabi bihim," be jippinango ɓe yangada. "Walakinnahum humul lazina kanu yazlimuna anfusahum bima ja'alahum ahlan lil azab." Kamɓe on ɓe laati ɓe ɗonno toonya ko'e maɓɓe. Ngam kamɓe on ɓe waɗani hoore maɓɓe ɗo, kamɓe on henani yangiteego. Allah waddi nelal, yerɓi yimɓe, yimɓe hoosi alkawal be Allahu azza wa jalla. En pat en wari duniya ɗo ɗume? En rewan Allah. Kala tagdi pat hoosi alkawal be Allahu azza wa jalla. Kanjum Allah wi, "Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan." Allah wi o fe'ini nde o tagi asamanji be leddi pat, be kooseeje pat, o wi non, ndaa mi ɗo yiɗi on rewa mi. Dewal mon ɗo latta kanjum bi maana to on ɗowtani yam mi hokka mon aljanna, to on ɗowtanaay bo mi nastina mon yiite. Ɗi pat ɗi sali. Ɓii Aadamaajo efti. O wi o waran o rewa Allah go. Nde wari go bo Allah may dingi yerɓugo nelaaɓe wara siftinira mo, siftinira mo. Haa hannde, moodiɓɓe ɗo siftinira himɓe. Na bani na, hazi sunnatullah, wa ma as'alukum alayhi min ajrin, walaa annaboojo mo meeɗi wiigo yeene ɗam law mi yecca mon diina. Walaa. To a nani haa Islaama ɗo goɗɗo ma, sey to a yeeni yam law mi waaja ma. Sey to a yeeni yam law mi waɗa ma nini na, ɗo ka na kuugal annabo'en. Na bani na, qul ma as'alukum alayhi ajran. Walaa ngeenaari ɓe ƴamata yimɓe, ngam huunde timma dow tagle. Ngam huunde timma dow tagle. Ko waɗi a anndaa diina Allah, a hoosi deftere ma wari a saatan mallumjo ma, sey to yoɓi am boro kaza law mi jangina ma deftere may na? Yeccam no mi nangirta, sey to a yoɓi na? No a juulirta, sey to a yoɓi na? Mi yahan hijjoore na hijjirta, won ko a ƴamata ngam huunde timma dow tagle. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. To goɗɗo halkan ma o halka dow hujja, o anndi o sali on. To o yeeɗa bo o yeeɗa dow hujja, o anndi o jaɓi. Nde latti banni kam, banni nelaaɓe ɗo, ɓe waɗi banni may ɗo, Allahu azza wa jalla wi kamɓe on tefi halakuye ɗo, Allah may yangita ɓe ɗo, Allah may yangitan ɓe. Fa nazalat bihim uqubatan zunubihim. Allah may jippini ɓe yangada zunubaaji maɓɓe ɗi ɓe huwino haa duniya go. Wa hata bihimul adhabu allazi kanu yaskharuna minhu. Yangada ka ɓe latti ɓe ɗon janca go filiti ɓe. Masalan, o goɗɗo janca o wi'a Islaama ɗo fewre, annabiijo fewre, mallum'en ɗo fewan, ɓe faamay ko ɓe jangi, ɓe larta ko ɓe jangi, ɓe faamay ma ko ɓe jangi, haa to ɓe jangi ma d'abord même. Yaha banni go to waade wari nangi mo, nanga mo kanko tan losa mo. To ɓe watan mo haa morgue o bibina, kanko anndi, yonki ka dilli. To ɓe hoosa ɓe wasa ngaska ɓe nastina o nasta janna, pat o nasti janna maako. To ɓe ta ɓe ira mo sam, o ɗo haa morgue duuɓi 100, o ɗon nder jahannama. Yonki maako en wiɗo ɗume, ɗo nder jahannama. Wa qala allazina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Subhanallah. Himɓe hufraniiɓe Jawmiraawo waɗooɓe shirku ɗo, ɓe wi'a Allahu azza wa jalla ɗo, to o muuyino, na mi rewataano ko lutti mo, ko ɗume mi rewataano, mi rewataano labbi ɗo, mi rewataano ko ɗume, mi ɗowtanano mo kanko on. Ko waɗi o obligé amin, bana yonki amin waɗi masalan, ɓernde ma ɗo dimba, dimba, bim, bim ɗo. Na ɗo na Allah ɗo, Allah waɗi bannin. Allah ma doolano amin le bannin. Donc kanko nde o doolay amin, kanko on tefi. Na kanko on hokki amin sembe no mi yedda mo na, kanko on tefi, mi yeddan mo may. Na kanko waɗi banni. Kanko banni o yi'ata. Kanjum heeferɓe ɗo, ɓe wi'a to Allah may muuyino ɗo, mi rewata ko lutti mo ko ɗumejum. Nahnu wala aba'una, minin be saarooji amin pat, mi rewatano labbi. Wala harramna min duni min shay, min harmita kuujeji feere bo ko lutti Allah may, ko huunde no nde famɗi pat mi wiyata ɗo haram. Allah man hokki amin possibilité ji, hokki amin sembe, hokki amin ɗume dabareji, kanjum min ɗo waɗa no min yiɗi. Nde hokki amin kam min waɗa ko min yiɗi na ko o yiɗi. Banni ɓurna pat to goɗɗo Allah hokki mo sembe o ƴagga. To Allah hokki mo jawdi ɗume? O ƴagga. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. O laara hande kam o jeynti, o wala haaje ko moyjo. O he'i hoore maako. Kanjum ƴaggaaje may ɗon watta yimɓe sala jaɓango Allahu azza wa jalla. Kanjum ɗo ɗum ɗume en mbi haala keferaaku. Kazalika fa'ala allazina min qablihim. Allah wi banni bo. Yimɓe artinooɓe fu banni wi. Ɗo kana ka kesa annabiijo. Ɗo na ɗum kesum sakko tan ɗum metta ma. Banni nelaaɓe arande fu, banni heferɓe arande fu ɗo wi'a. Wi'a Allah man to o inna ɗume, a nuɗi malla wa sha Allahu at'ama. To ɓe waɗi sadaka wi'a min nyamna mo, Allah may talkiɗi na? Na Allah man waɗi talaka en waɗi marɓe jawdi na? Allah may talkiɗi ɓe to yiɗi hokka ɓe. E ko waɗi o talkiɗi ɓe? Ko min waɗi sadaka min timmina talaka en na? Min soma meere. Ta wonnu jawdi ma meere, talaka ɗum timmata. Banni, ƴaggaare. Banni heferɓe mbi'ata. Allah wi annabiijo hadisi mo banni artinooɓe wiino banni may. Fa hal ala rusuli illa balagul mubin. Wala ko woni dow nelaaɓe ka sina ɓe wanginana yimɓe wanginki banguki tan nelal may. Allah wi annabiijo wala ko woni dow mon. Wala ko woni dow ma an ka wanginana yimɓe goonga tan. To ɓe jaɓi ma, kamɓe. Ɓe sali ma, kamɓe. Yimɓe jo salani nelaaɓe maɓɓe. Tafsir o ɗo wi'a, wa qala al mushrikun, kufraniiɓe Jawmiraawo wi, law sha Allahu an na'budahu wahdahu ma abadna ahadan ghayra. To ni Jawmiraaɗo muuyino min rewa mo feere maako, min rewata huunde feere malla bo goɗɗo feere ko lutti mo. La nahnu wala aba'una min qablina. Na minin, na maama min, na kaakaaji amin. Allah on muuyi min wona nder keeferaaku banni may ɗo. Nafsu shay hannde, goɗɗo feere mbari ɓinngel maako haa Bamenga faɓɓi. Nde mbari ɓinngel maako ɗo, nde wurti ma, kay barka, barka, banni Allah on hoddiri. To Allah hoddiri huunde kana doole nde waɗa. A mbara goɗɗo wi Allah on hoddiri. A agressa goɗɗo wi Allah on hoddiri. To ɓe mbari, to goɗɗo on ramti mo maaro mo Allah on hoddiri, o muyan na? Na seede semteende. Jotta ɗo goɗɗo wi'a jeena wi Allah on hoddiri. O mbara goɗɗo wi Allah on hoddiri. O agressa o wi Allah on hoddiri. O zamba goɗɗo wi Allah on hoddiri. Ɗum fewango Allahu azza wa jalla. Allah ka hokki ma possibilité ji ɗiɗi pat, a latta goɗɗo goonga, a latta goɗɗo kalluɗo may. Banni. Kanjum nde kadi may banni ƴaggaare maɓɓe wi'ata, na minin, na maamaaji amin, na kaakaaji, banni Allah may muuyi. Wala harramna shay'an lam yuharrimhu, min harmintaano bo huunde feere nde o harminay ɗum. Bi misli hadha al-ihtijaj al-batil, irin hujjaaji tampuɗi bonnuɗi ɗo, ihtajja al-kuffaru sabiquna, banni heeferɓe artinooɓe pat ɗonno wi'a. Wa hum kazibuna, alhaali ko ɓe wi'ata ɓe fewan, kamɓe fu ɓe andi haa nder ɓernde maɓɓe fewan. Ngam en mbi goɗɗo wi'ata masala Allah on hoddiri o agressi goɗɗo ɗo, masalan to goɗɗo wari hoosi bana hoosoɓe martooje tappa ɓikkon mbara ɗo. To goɗɗo tappi mo banni tan, o wi'an Allah on hoddiri na? Ko malla goɗɗo maari mo, wi Allah on hoddiri, kanko o jaɓan na, malla bo o zambi goɗɗo. Amma to o zambi goɗɗo wi'a noye? Allah on hoddiri. O yeddi Allah, o wi Allah on hoddiri. Ɗum seede semteende, ɗum fewre. Kamɓe fu ko ɓe wi'ata ma, na banni ɗum ƴaggaare tan. Fa inna Allaha amarahum wa nahahum. Allahu azza wa jalla umri ɓe, haɗi ɓe. Allah ka waɗi ɗiɗi. O umri waɗe, tata waɗe. Wa makkanahum min al-qiyami bima kallafahum bi, Allah may hokki mon bo bawɗe deydey waɗgo deydey ko on waawi may. Jotta masalan bana darugo juula na farilla. Darugo takbiratul ihram ɗum farilla. Darugo haɓɓira bo na ɗum farilla. E ɗon to goɗɗo waawata, na o jooɗan o juula na? To o waawata, o waala, o ɗo waali banni wakkere maako, gooto o juula. Ɓe nangi goɗɗo asali masalan wakkati pat o juula banni, o walaa nanngaɗam, o walaa ko ɗume. Allah kam la yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha. Allah deftinta yonki wi'a ma rewam, an bo Allah may hokkay ma bawɗe no a rewira mo. Kala ko Allah may waɗi pat, waɗu pat a waawi waɗugo. Allah may hokki ma sembe waɗugo may. Kala ko Allah may haɗi ma pat bo, o hokki ma sembe a foti a waɗata. Jotta na suumaye ɗo Allah dagni en yara ndiyam na? Na ɗo dagi en nyaama nyamdu dagindu. Dagan goɗɗo hawra be rewɓe mum, amma ha Ramadan ɗo pat dagi pat, Allah wi Ramadan kam mi haɗi ma. Na ɗum haram, amma Ramadan nyalɗe 29 malla bo 30 ka, ɗum pat a waɗata. Daga buulol ngaasi haa ɗume naange muta, tata waɗu. Ɗum haramu na? Amma Ramadan Allah wi kanjum ka ɗume haramu. A jaɓi bo. Nden ka Allahu azza wa jal hokki ɓiɓɓe Adama ɗo deydey bawɗe ɓe jaɓana Allah may. To Allah may waɗu huunde ɗo, hokki ma bawɗe waɗugo ma on. To haɗi ma bo ɗume, a ɗo mari bawɗe ɗume a haɗita a waɗata may. Ɗo on Allahu azza wa jalla ka umri himɓe, o haɗi himɓe. O hokki mon bo bawɗe deydey ko watta, deydey ko o deftini mon be ma. To goɗɗo waawata bo, ɓe wi'a bindirgol yani dow maako. Masalan, goɗɗo on Allah may hokki mo duuɓi 3, o bari ngol ma duuɓi 15. O rewi Allah duuɓi 3, ɓaawo ɗon o sawti. O sawti, haa ɓaawo o sawti go bo o yeeɗi ngeendam duuɓi 75. Ngeendam maako duuɓi 3 on ngeendam maako. Ɗon Allah may ƴamata mo. Yaake may ka be hakkiilo. To a rewi Allah haa teme ma, a nasto aljanna. To a yeddi Allah bo a nasto, hakaza. E nyalɗe je lutti ɗo nyalɗe ma na? Ngam Allah may sawti ma, Allah ɗo kam mi ƴamata ma. Eni to kanko sawtini hoore maako be tramol bo, ɓe ƴaman mo duuɓi je o sawti ɗo pat. Pat ɓe ƴaman mo. Na sawtini hoore ma na, a ɗo yara kuje guykinoji Allah harmini, a ɗo yara, hande a warti ginnaaɗo, ɗum pat ɓe yangitan mo. Ko waɗi nde a sawti ɗo duuɓi kaza, a juulay, a suumay, a waɗay pat, o matan. Ngam ko waɗi no yimɓe jur bandiraaɓe men sawti. Meɗen goɗɗo ya do'a. Julde sey to goɗɗo be hakkiilo law juulata. Suumay sey to goɗɗo mari ɗume? Hakkiilo law suumata, tum o ɗo wuyki. To irin ɓe wiyata je ɗume, to Allah on sawtini mo, itti hakkiilo maako may. Ɗo kam ɗume, ngeendam maako je o mari hakkiilo tan Allah ka ɗume hiitata mo. Kanjum woni ka Allahu azza wa jalla kam doolay ɓiɓɓe Adama waɗa ko waawata. Allah ka deydey ko en waawi. Juulugo wakkati 5 ɗo, hoosata ma ler gootel, an ka wi'am nangugo be juulugo pat hoosata ma ler gootel. Ler 23 pat, a ɗo mari liberté ma. Hijju sey to a mari bawɗe, law a hijjata. Zakka sey to a mari bawɗe, kono ita zakka ɗo ni a ɗo fira filu ma, to a ittay 1 800 000, a talaka, haɓtu totton. Nyaamu to a yiɗi waɗa sadaka ma, amma zakka je Allah ma doole ka ɗume? Wala. Na'i a ɗo mari 29, zakka nangay ma, sey to sikki 30. Allah jotta ka zakka nangi ma, ittu nagge woote hokku. Nden ka nde latti banni kam, Allahu azza wa jalla ka deydey ko o defti men ɗo ko en waawata, ko haɗi men bo ɗume ko en waawata. Allah ɓaŋgiiɗo waɗani ɓiɓɓe Adama ɗo ɓe ɗo mari sembe, ɓe ɗo mari muuyo je dirtata kuuɗe maɓɓe. Kanjum woni hakkiilo. Fa ihtijajum bil qada'i wal qadar, hujjirgo be hoddiroore. Allah hiiti, Allah hoddiri ɗo, ɗo nder ɓurɗum wonnugo pewe. Ɓaawo Allah waddi nelaaɓe wari waggini himɓe, holli mon kaza nastinan aljanna, kaza bo nastinan yiite. Kaza ɗo to on waɗi, on nastan aljanna, kaza bo to on waɗay, on nastan yiite. Ɓe woggi ɗi pat, ɓaawo hoosi alkawal bo Allah bo siftiniri ma. Goɗɗo feere meeɗi am wiigo, himɓe on ɗo wi'a tum, ɓiɓɓe Adama hoosi alkawal wara rewa Allah ɗo. Min kam Allah may to ƴaman no mi wiyata o taga mi sam. O taga mi ngam wara o mbara mi banni, mi wi'a maaya mi nyola min kam kay. Mi mo kay. Na anndi haa dara ma ka ɗon no mari yonki na? Yaake a ɗon no foofa ɗo pofɗe ma ɗo no wurtira. Gal kine daada ma na, gal noppi maako na ko gal les maako? Na ɗon no foofa be yonki kam. No a ɗon no nyaamira? O wi pat o yejjiti, mi mo to ɗo bo a hoosi alkawal ma a yejjiti on. Ngam kanjum waɗi nde a yejjiti alkawal je go, nde a yejjiti, faɓɓay sam a ɗon no reedu daada ma a yejjiti. Na faɓɓay na? Ɗo daga alamu zarra, daga Allah tagi tagle pat on a hoosi alkawal ma duuɓi miliyarji noy. Amma nde yejjiti go bo Allah wi kala nde nation man nde ɓe wari pat Allah yerɓa goɗɗo feere wara siftinira mon. Woodi alkawal on alkawtiri be Allah. On wi on wara on rewa mo. Rewe mo. Banni banni ma ɗo haa darngal. Kanjum a yiyata ɗo, kanjum to moodibboojo waɗi cembe kaza ɗum na kanko o yiɗi, Allah on yerɓi mo. Ngam hujja timma dow tagle. Kono kanjum nden kam Allahu azza wa jal, ɓaawo o yerɓi nelaaɓe wari siftinir himɓe. Nden kam walaa hujja ɓii Aadamaajo marata o wi'a o rewata Allahu azza wa jal. Ngam ɓe wangini haala deydey ko wi'ete ma ɗum. Ɗo laaɓi tal. Jotta masala bana wiigo, na en ɗo jannga tafsir haa ɗo na, en ɗo haɓda wangingo ko Allah wi nda kaza ɗo. A wi masalan, o ɗo walaa fasaha, masalan wi Baba Mamoud walaa fasaha, wolde maako yaawi, mi nanta ko wi'ata, min kam mi faamata. Dillu je feere bo na ɗon je a faamata ɗon. Ngam hujja timma dow ma. Na, na, na. Min mi walaa fasaha, Allah hokki yam fasaha, alhamdulillah. Mi yettiri Allah be ko Allah hokki yam may. Min mi wata wolde ɗo yaawa masin, mi faamata ko wi'ata sam. Mi wonata wakkati am meere. Aha, na woodi je a nanata wolde maako may, o ɗon mi wari na, a wari, ngam hujja timma. Ngam walaa no a watta hannde a wi'a mi faamay diina Allahu azza wa jalla. Walaa. A ɗo mari hujja na? Hujja walaa. Kanjum Allah wi, ɓe wi'ata Allah, kamɓe ka kaza kaza, ɓe jaɓata nelaaɓe ɗo, Allah on muuyi. Allah wi banni may ɗo ɗum pewe, pewe laaɓɗe masin, pewe nyidduɗe masin. Ɓaawo Allah may, ɓe hoosi alkawal ɓe waranno ɓe rewa mo, nde ɓe wari go bo ɓe annabo'en wari siftiniri ɓe. Nde annabo'en go bo maynaama bo, alayhimu salatu wassalam, moodiɓɓe ronti, ɓe ronta ɓe, ɓe ronta ɓe haa darngal. Allah wi al ulama warasatul anbiya. Moodiɓɓe ɓe ronti annabo'en haa ɗume? Haa janngo ɓe warta ɓe ustaz en ɓe jooɗa siriw na? Ko ɓe latta ɓe kamɓe kam, mi yiɗi limanku, mi limanku, to a hoosi liman, a heɓi liman ni, kip a jooɗi. La, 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 la. Ngam haa yottinango himɓe diina Allahu azza wa jalla. No ɓe nangirta sey a acca himɓe. Himɓe warta juulirde ma ɗo Allah ƴamete no ɓe nangirta, no ɓe juulirta, no ɓe senirta, no ɓe andirta Allah tawhidi lamɗi, doole ɓe sey ɓe wanginana himɓe. Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Allah wi annabi, mi jippini Qur'an dow ma ɗo, ngam a wanginana ɓe ɗume Allah man nufrata be aaje ɗo. Ni ka ne latti banni kam, ko woni dow nelaaɓe ka Allah wi walaa ko woni dow nelaaɓe sinaa ɓe waggina himɓe. Ɓe waggina bo wagginki banguki deydey ko ɓiɓɓe Adama may faamata. Wato kanjum a tawata ni wolde Islama je langage islamique je himɓe wolwata ɗo, haa kala nokkuure ɓe woni pat himɓe may faaman ko ɓe yiɗi wi'go. Kanjum Allah wi, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Walaa annaboojo Allah nelata sey be wolde himɓe maako. Jonta masalan min, Allah ƴamata am ko waɗi mo ngiɗen Islam be français ngam mi nanta. E non mo annduɗo français bo, a prof, a moy, moy, moy. An bo Allah ƴamete ko waɗi a wangiray Islam be français ma haa nanooɓe français may. Amma min Allah ƴamata am bolle ɗume? Français may. Kono an bo a nana wolde mon, a nan diina go, mo yahata yottina be bolle mon, bolle local, bolle local, on wiyata local nasara, bolle min ka banna local on. En foti yerdi. Na banni en wiyata na? Bolle local na banni en wiyata na fulfulde, bolle local, bolle local, bolle local. Banni local may. To an bo ko waɗi a hoosata wolde may, a yarana lewol ma, a yecca ɓe? Allah ƴamete na Allah ƴamata ma? Allah ƴamete ni ka annabo'en ɗo, be nelaaɓe ɗo, ɓe rammiɗay haa waggingo himɓe, be yottingo diina Allah ɗo. Kamɓe kam ɓe waɗi deydey ko Allah may umri ɓe. Allah ɗon wi'a, "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut." Haqiqa min neli haa kala ummaatoore pat nelaaɗo. Nelaaɗo may wara wi'a ɓe noy? "An i'budullaha wajtanibut taghut." Rewe Allah feere mum, deyte rewugo labbi. Fa minhum man hada Allah, haa deydey ummaatooje go, Allah wi ɗon nder maɓɓe mo Allah handiti. Kanko o jaɓi goonga, ko nelaaɓe may waddi ɗo, o jaɓi. Wa minhum man haqqat alayhi dalala, ɗon nder maɓɓe bo mo majjere tabiti dow mum, bay goni o sali jaɓango nelaaɓe may, o nasta jahannam. Fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Allah wi, yehe haa leddi on laara noy wattam hufraniiɓe Jawmiraawo fewnuɓe nelaaɓe ɗo, no ragare maɓɓe. Subhanallah, to a laari masalan Madainu Madiyan, a laari masalan ci'e Fir'auna masalan haa Misra, jonta fu ci'e may fotay nyiɓa bana maaje. Nga tawa brique woore 2 mètres, yaajugo 1 mètre, feere bo 2 mètres, 2 mètres, hayre on ɓe ta'i. Ɓe yondiri kaa'e ɗo haa hannde niveau ɗiɗi feere. Haa palais Firawna jotta fu haa Luxor. To a wari a laari banni ɗo fottiti kal banni, kaa'e on bo ɓe sehi ɓe wallini. To ɓe hannde, Allah wi'i laaru ɓe ɗo, ndaa ƴaggaaji maɓɓe ɗo, min halki ɓe, sey ci'e maɓɓe lutti. Ngam hokka mon on bo ɗume janngirde. In tahris ala hudahum, annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a eelani dow handitirgo ɓe bo, an a ɗon mari haaje sey a handita yimɓe pat. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko jana'iza Yahudajo be kefeero saali, annabiijo umma dara. O wooka. Ɓe wi'a mo noy o kefeero, wi'a wallahi mi heɓay mi soofi o ɗo on yurmata mi. Haa yotti banni fu goɗɗo mayɗo fu. Wato ko waɗi o soofay o ɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam no yimɓe latirta julɓe tan sukli mo. Laaru masalan Wahshi, ɗum goɗɗo ɓaleejo, kanko on mbari Hamza. Ɓe yeeni mo, ɓe yeeni mo, o lappa, o yukka, o mbara Hamza ikhtiyaran. O wari o yukki, o mbari Hamza. O picciti ɓanndu pat picciti, walaa ko waɗay. Sey ka ɗum waɗani ni. Ɓaawo ɗon nawɗum masin, yaake Hamza mbaraama bana maako, radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam nela haa Wahshi wi'a mo nastu Islama. Na annabi jani mo mbari mo na? Annabi wi mo nastu Islam. O wi mi waawataa. O wi ngam mi anndi geddal am mi waɗi ɗo mi nastan jahannama, mi juuma nder jahannama. Mi mbari bappa ma bana maako yaake may Hamza haa sahaba en ɗo. Tilmeendam. Mi mbara mo ɗum bappa ma fahin a wi'a mi nasta Islama ko mi simmi nafata. Annabiijo neli mo ni o, fa innal islama yajubbu ma qabla. Nastu Islama, Allah yaafan to a tuubi ɗo, mi yiɗi a wonda be Hamza haa aljanna. Mbaraaɗo be mbarɗo pat wonda haa toy? Haa aljanna. Ngam to a nasti Islama, Allah yaafante kala geɗe ɗe a waɗi pat, ngam a waɗi ɗum nder keferaaku. O silmi. Subhanallah. Amma nde annabiijo yi mo pat siftoran ɗume ko waɗi, to wi, no waɗi pat a ɓii Adama a siftoran ko je fe'i, annabiijo mo ni o acca wuro kam. A yiyay annabiijo ɗi ko moye nasta Islama, ko moye nasta ɗume? Islama. Hannde kam yon derɗiraaɓe enen ɗo julɓe ɗo, Allah hokki men neema, en danyaama nder Islam. Ɓurna men pat danyaama nder ɗume? Islama. Baaba julɗo, daada julɗo, maama en julɓe. Amma a tawa ɓe yeebi. A tawa hannde goɗɗo feere silma hannde, o jogi Islama maako, o juulan wakkati pat haa juulurde, ɓikkon men juulata juulurde. Suumaye ɗo ni, a ɗo yaha juulurde a fotta be derke'en ɗo jogi makalaaje, ɗo jogi ɗo ɓe dilli sumtugo. Suumaye ɗe, to suumaye. A juulay a suma, suumaye, sumata. O ɗo hoota saare de, Maghrib. Alors que jotta kam ɗume ɗo watta pat tata ɗume, juulurde o artana, amma o saala juulurde o ɗo hoota saare maako. Suba o yahata juulurde. Amma ta goɗɗo feere silmi go, o ɗo ayni Islam maako. Kanjum en sey ayna enen ɗo Allah hokki men neemaaji timmiɗi masin, sey en yettira Allah be ɗume? Allah hokki men Islama ɗum fini en tawi Islama ci'e men. Kanjum Allahu azza wa jalla wi mo, "In tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil." No a eelani dow kanda maɓɓe pat, Allah kam handita mo o majjini. Wa ma lahum min nasirin, ɓe walaa bo wallooɓe haa laahira bo, duniya be laahira. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Ɓe haa fahin ɓe huniri be innde Allah, jahda aymanihim, kunayeeje caatuɗe masin, kamɓe heeferɓe go. Ɓe ɗo wi'a me, "La yab'asu Allahu man yamut." Walaa on goɗɗo maaya, Allah ummina mo, ɗo kam waɗata. Haa to meeɗi waɗugo? Meeɗi waɗugo na? Meeɗay, meeɗata. Na banni, en ɗo nana jotta fu, ɓurna pat to yimɓe feri, janngi lekolji, to yiɗi to walaa imanaaku ɗo, ɗo mari baɗɗeeji may. Kono ɓe ɗo waagi. Malla bo to mari jawdi walaa diina go bo ƴaggita fahin, ɗo mari bolle salte may. E yi'a ɗo jawdi am on mi waɗan ko mi yiɗi be maari. Ɗo connaissance am on Allah hokki am ɗume ɗume mi huwan be maajum. Allah wi ɓe huni kuneeji saatuɗe kamɓe ɗo. La yab'asu Allahu man yamut. Allah ummitita goɗɗo mo maayi. Wa'dan alayhi haqqan, ɗum iina on bo dow Jawmiraawo be goonga. Allah wi darngal ɗo, ɗum iina on Allah prometi ɓe. Darngal ɗo waɗan fakat, Allah ɗo wadda darngal may. To o ummitinan himɓe be ɓalli maɓɓe may ɗo, Allah hoosa ɓe, yaha hiita ɓe. Walakinna aksara nnasi la ya'lamun. Sey dai ɓurna himɓe pat anndaa. Ɓe anndaa ɗume? Allah ɓaŋgiiɗo ɗo ɗo mari baawɗe, o ummitinan himɓe, o waɗan darngal ɗo. Liyubayyina lahum allazi yakhtalifuna fi, Allah wi ko ɗe waddata darngal ɗo, ngam o wanginan himɓe deydey ko ɓe ɗo luura dow maajum ɗo. Darngal waɗan na waɗata, to goɗɗo ɗowtani Allah nastan aljanna nastata. Kanjum goɗɗo feere wari tawi moodibbo feere, o wi mo ni jotta kam Abu Hanifa on ma, rahimahullah. Goɗɗo feere wari tawi mo be ƴaggaare. Wi mo Abu Hanifa, jotta a ɗo wi'a haala Allah ɗon, darngal ɗon, jotta to a maayi haa darngal ɗo, a tawi darngal ɗo ka diina Islama ɗo ka fewre, darngal ɗo jewal a rewata Allah ɗo pat be imanaaku pat ɗum fewre no a watta? O wi mo naa non, min bo jaabam tawon law mi jaaba ma. Question be question, bana Cameroun en watta ɗo. O wi mo ni an bo yeccam to a maayi be keferaaku ma ɗo, a tawi darngal ɗo ɗum goonga, an bo no a watta? Tan, na bani na? To a jaabi am mi jaabe. Hala pat timmi. Kanjum ɓurna yimɓe pat wi'a ɗum fewre, ɗum fewre. Jotta ka to a maayi bana goɗɗo Abu Hanifa wi o ɗo. A ɗon wi'a darngal ɗo fewre, ko mallum wi'ata fewre, amma ya tawi ɗum goonga bo, Allah hoosi ɓe nastini ɓe aljanna, nasto yiite bo, jotta ka ɗume a wi'ata? Banni on bo, ko nelaaɓe wi ɗo kanjum woni huunde goonga. Ngam ni wi'a deerɗiraaɓe, anndal en mari science, en hoolata annde duniya ɗo, ɗe yeccata men haa toy en ummi. Jotta Allah hoosi alkawal be ma daga yonki ma on ɗon Allah hoosi yonki ɗo. Science yeccata ma réponse on. Science kam yeccata ma réponse kuuje jur. Science bo daray nde weeti pat. Kono yande feere bo jotta bo science yeccata ma bo jotta ka ɗume on a waɗata haa duniya ɗo, ko Allah may nufrata be waddugo ma haa duniya ɗo, ko Allah tagiri ma. Science hokkata ma réponse may. Amma Islam ne hokkete réponse haa to a ummi, e ɗume bo ko kuugal ma, mission ma ɗume haa ɗo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tagi ma ngam a wara ɗon. E ɓaawo to a maayi bo science hokkata ma réponse, Islam hokkete réponse. Imma a nasta aljanna malla bo a nasta jahannam. Malla bo a nasta aljanna. Na bani na? Science hokkete réponse ɗo pat na? Waddu goɗɗo ko moyjo haa duniya ɗo hokkata ma réponse ɗo. Sina be laawol ngol ɗume, ngol nelaaɓe be Allah may wi. Kanjum ne ka Allah wi, ɓe huni kuɗe saatuɗe, walaa mo waawi ummitina mayɓe. Allah wi, na non fii woni. Iina on Allah iinani tagle mum, sey de ɓurna yimɓe pat annda, ngam Allah may waɗa darngal on, liyubayyina lahum allazi yakhtalifuna fihi. Ngam Allah may wanginan ɓe goonga deydey ko en luurata haa maajum ɗo. Allah ɗon na Allah walaa, Islaama ɗo goonga na ko fewre. Wa liya'lama allazina kafaru annahum kanu kazibin. Allah wi waɗan darngal ɗo ngam haa heeferɓe ɓe annda ɓe fewan. Haa ko ɓe wi'ata darngal waɗata, Allah ummita himɓe, nelaaɓe fewan ɗo, ngam ɓe annda non. To a mawni a anndi darngal ɗo doole sey waɗa. Laaru l'injustice ji woni haa duniya ɗo. Goɗɗo feere mbari yimɓe ujuneeje ngam sababu maako. Goɗɗo feere mbari yonki goɗɗo gooto. Allah bo woni ɗume? To a mbari goɗɗo gooto bana to a mbari yimɓe pat. To a yesini goɗɗo gooto bana to a yesini nafsuuji pat. Toonyandeeji ɗo pat ni darngal waɗata. Nde ka toy adilaaku woni kadi? Kone ko nanndi be banni ɗo, nde ka Allah wi ɗo waɗa darngal ɗo ngam haa wanginana men haa ko en luurata dow maajum. E ngam heeferɓe bo ɓe annda kamɓe ɗo ɓe ɗon no fewa. Tafsiro ɗo wi'a, haqiqa min neli haa kala ummaatoore pat nelaaɗo, rasulan amiran lahum bi ibadatillahi wa ta'ati. Nelaaɗo may waɗa umra ɓe ɗowtane Allah, rewe Allah feere mum, wa tarki ibadati ghayri, be accugo rewugo tana Allahu azza wa jalla min ash-shayatin, rewugo sheyɗanji, rewugo labbi, rewugo mayɓe, rewugo hoore mum. Deerɗiraaɓe, ko rewete ɗuuɗi masin zamanu men jotta ɗo. Jamanu Annabi sallallahu alaihi wasallam rewteeɓe ɗuuɗi, jonta rewteeɓe jonta ɗuuɗi haa ɓuri sembe. Goɗɗo feere yenaande on o rewata. O yaha o tora yenaande. Goɗɗo mayɗo humtanam haaje am ne. Maatunu Allah maatam ne. Genaale may ɗe ɗon, labbi may ɗe ɗon haa ɗo. Ɗon wuro ɗo, ɗon Mayganga, ɗon Jawoy, ɗon Koyndeeri, ɗon toy toy. Jonta wuro pat warti Allah reeno en. Daga ɓadi wartugo kala province pat mari labbi mum. Goɗɗo maaya ɓe ira mo wi'a o nafete. A tora mo. O geeto man o walliti ma sakko to o maayi. Anndi ko o wontiri kala. Kanjum goɗɗo maayi haa wuro ɓe ɗo wi'a Allah yaafu mo, ɓe wi'a ma wane ma. Kanko Allah yaafi mo, an on a tora Allah yaafe kadi. Goɗɗo maayi haa wuro salori, mi salori wi'ago Allah yaafu. Sey ɓe wayne ka maayi. Kay, leddi asni. Daga to ɓe yecca ma no a hofnirta. Ta Allah ɓaddina wi Allah yaafu Shehu. Shehu ka Allah yaafi mo. Haa wuro men ɗo. Ɗum hullay na? En wi Islaama ɗo ɗum diina laaɓka. Tata yimɓe tokka sele sele ɗo ngam haa majja. Nden ka nelaaɓe ɗo wi kala yimɓe acca rewugo labbi, sheyɗanji, mayɓe, e tana bolwaɗo mimman yuttakhazu min dunillahi waliyan. Deydey ko jogitete ko lutti Allah ɗum giɗaaɗo pat, kala ɓii Aadamaajo huunde nde o darjiɗi ɗum pat, o darji ɗum darjiɗingo may haa o yiɗi nde yiide ɗume saatunde. Haa yotti bana o yiɗirta Allah, ɗum lawru on. Kanjum nasaara en wi'a tun kamɓe ɓe faami adoration ɗo. Ɓe anndi ko yiide ɗo to saati ɗo hokkan, wartan ɗume? Adoration, wi'a je t'adore. Banni may bo, Allah wi wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ngam yiide nde ta Allah ɗo ɓura yiide ko nde yeere. To yiide may saati ɗo warti ɗume? Ngam nde wi'ete waɗu, tata waɗu. Na wi'a ma mi maayan ngam ma, ngam ɗo yiɗi ma. An bo a maayan ngam goɗɗo na? Goɗɗo. To ngam haala diina Allah kala, d'accord. Ko nanndi e banni ni ka ɓii Aadama sey annda wato yimɓe ɗo rewa kuujeji jur hannde. Ɓii Aadamaajo haa a heftata kaza nde rewataake bo, sey to a janngan tawhid lamndi. A janngan haa yimɓe sunna laaɓɓe, hulooɓe Allahu azza wa jalla ɓe wanginante. Fa kana minhum man hada Allah, ɗon nder maɓɓe mo Allah haɗi tokki nelaaɓe. Wa minhum al mu'anid, ɗon nder yimɓe goo bo ɓe annda nelaaɓe haa maɓɓe, al mu'anid, wato goɗɗo on annda goonga sala. Allazi taba'a sabila al ghayyi, mo tokki laawol halakuye. Fa wajabat alayhi dalala, majjere tabiti dow maako. Falam yuwaffiqhu Allah, Allah foonday mo. Deerɗiraaɓe, haa Allah foondi, Allah foonday. Allahu azza wa jalla to inni o doolanno men, en pat en tokka Allah, en tokka Allah may, bana Allah waɗi malaa'ika en ɗo. Amma Allah ka rakkam ni haa men enen kam, en waawan en ɗowtana mo, en waawan En yedda mo. En waawan en waɗa shirku, en waawan ɗume? En mara tawhid. Ngam haa aljanna may mara daraja. Nde ka waɗi Allah wi'i kam ndaa, wa ni'ma darul muttaqin. Ɗon saare hulooɓe am. Ɗo bo saare ɗume? Yedduɓe am. Kamɓe ɓe wi ko moy pat Allah waɗi innde maako ɗon windi liste haa maako ɗo listin may ɗo. Ɓe ɗo takki innde ko moyjo haa dammuɗe jahannam. Ɓe ɗo takki bo haa dammuɗe aljanna. To o ɗo ɗowtani Allah ma ɓe wila innde maako, ɗume, o mayri be iimanaaku, ɓe wila innde maako, ɓe wi'a ndaa ɗon daga haa to malaa'ika'en, ndaa haa ɗon a nastanno haa yiite. Amma nde a huli Allah bo, Allah sanyini ma, ndaa saare ma. To goɗɗo geddo Allah bo, ɓe wi'a mo ndaa haa ɗo a yahanno, nde a sali bo ɗume? Ndaa haa ɗon a wonata haa jahannam. Kayum nden ka Allah waɗi amin ɗo, enen ɗo en waawan en ɗowtana Allah. En waawan ɗume? En yedda Allah. Nden kam, to goɗɗo ɗowtani Allah may ma, Allah mo hokki mo baawɗe no ɗowtanirta ɗum. O yettira Allah be maajum. To o yeddi Allah bo, Allah hokki mo baawɗe may kam. Amma baawɗe may ɗo, Allah wi'i mo utilise baawɗe may haa mi yiɗa. Kono jotta masalan goɗɗo jeenooɗo, mo hokki mo sembe haa o jeena, mo waɗi wicco maako dari? Na Allah na? Amma nane to wicco e dari ɗo sey gal halal. A yaha gal ɗume? Gal ko mi dagnini ma te'a a ɓaŋa. Wallahi. Allah ka hokki ma baawɗe pat. Amma baawɗe may ɗo o doolay ma. Kanjum waɗi Allah may hokkete aljanna be yiite ɗo. To Allah may doolino men en fuu meeɗen nden kan, Allah may ko waɗi a nastina yiite? Allah mi waɗi mo wangini laabi ko hollete, mi hokki ma bo sembe. Sembe a foti a ɗowtinano am, a foti bo a yeddira be am. Amma nde a sufti a wi'i a ɗowtanta am, a yeddirano am be may bo, a sey a sufti. Jazaan bima kanu ya'malun. Nden ka ɗume? Fa kana minhum, nden ka ɗon nder maɓɓe mo Allah handiti, tokkini laabi, ɗon nder maɓɓe mo Allah majjini, tokki laabi halakuye, Allah foonday mo. Allah wi'i famshu fil ardi, yahe haa leddi le. Wabsiru bi a'yunikum, on yi'a be gite mon, kayfa kana ma'alu ha'ula'il mukazzibin. Noy wattan ɓen hufraniiɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, wa maza halla bihim, be deydey ko tawi ɓe min damari ɗum ɗume? Halakuye. Yibbini ɓe, halki ɓe, yibbini ci'e maɓɓe, ngam on waajita be maajum. Jonta ci'e may ɗo, walaa ko Nations Unies yotti ɓe wi'a ma ɗume, ɓe wi'a ma patrimoine mondial na moy nana yolata ɗo? Baɗɗe cooke. Ɓe wi'a ni o wayna jonta ka ɗo ɗum huunde on fawnde, nyiɓaalo ɗum ɓe sey ɓe wo'ina, ɓe dartina ci'e may. Ko ɓe dartini ko goɗɗo gooto fotay yaha waala ton. Allah halki ɓe, haɗi goɗɗo bo wonugo ton haa hannde. Annabi Musa hannde duuɓi 5000 haa hannde walaa mo waali haa ci'e Firawna haa hannde. Kanko ma ɗon ga'ini waali nder musée haa Caire. Be wi'u Allah may pat, duuɓi 5000 ndaa mo ɗo. Allah wi ngam ko moy pat laara waaju. Haa hannde o ɗo fongini waali. Hannde Firawna ne yaha a yoɓa, yimɓe yaha yoɓa, to nasti laari mo ɗo filma mo. O waali fongini. Na ina. Allah wi ngam wurtina ɓanndu maako ɗo ngam haa waɗana yimɓe aaya. Taata yimɓe ƴaggita, annda Allah ɗo mari baawɗe. Allah wi to on yehi ma nde on laaran nde ko Allah may waɗani ɓe, ko Allah may waɗi ɓe, halki ɓe. In tabzul ayyuha rasulu aqsa juhdika, annabi sallallahu alaihi wasallam, to a waɗi tiiɗal ma no yottata pat, ngam a handitan mushriki'en ɗo. Anndu Allahu azza wa jalla handitan mo majjini. Wa laysa lahum min dunillahi ahadun yansuruhum, ɓe walaa bo goɗɗo ko luuti Allah mo wallata ɓe. Wa yamna'u anhum azabahu, mo haɗata ɓe bo yangada Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko ɗum wangingo on tan woni dow maako. Kay Allah wi mo, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha." An ɗo handitata mo a muuyi, Allah handitata mo yiɗi. Laaru no habdi be bappa maako Abu Talib. Walaa no annabiijo habday. Ngam kandana haa junngo moy woni? Haa Allah. Kanjum on haani moodiɓɓe be ƴewnirooɓe haa laawol Allah faama masala may. To on yecci yimɓe goonga, yimɓe jaɓan na jaɓataa, na haala mon. Jonta ɗo masalan haa mi yecca ma jallare wuro ɗo. Nayi to goɗɗo ɗon waaja na kanko yiɗi yimɓe wara ɗuuɗa on tan. Ka, to mi ɗo waaja ka yimɓe ɗo hebbini non non. An waddi ɓe na? An handiti ɓe na? An ka yettu Allah, Allah foondi ma laati sababu. Ko a wi'ata may ɗo ɓadima ɗum nafa ɓe, Allah ɗum nafa ɓe be may. Amma ta goɗɗo jangini ɓe tati be makka jangirde am ka waati min kam mi darni nga ɓuray yimɓe tati nayi warata mi darni. O yejjiti annaboojo feere waran darngal walaa mo jaɓani mo ko goɗɗo gooto. Goɗɗo feere bo wara yimɓe ɗiɗi. Wallahi goɗɗo maɓɓa jangirde, yimɓe feere jeetati ɗo waɗa jangirde maako. O wi'a mi maɓɓi nde. Ko waɗi? Yimɓe ɗuuɗataa. Kay kama be ɗuuɗugo yimɓe, warooɓe may ɗon kamɓe on ɓe Allah sufti, enɗi, habdu yottude diina maɓɓe. To Allah handiti ɓe, ɓe maran rewɓe, ɓe maran ɓikkon, ɓe maran soobiraaɓe, yimɓe ɗon ɓe tammi handitigo. Limataako. Ɗon haani banni mallum'en faamira diina ɗo, na kanda ɗo, na juuɗe maɓɓe. Allah on handitata mo o muuyi. Jonta masalan bana wi'ugo haa wuro men ɗo ni yimɓe wi haɓan be sunna ɗo. A wi'a ɓe kaza sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kay. Yaake on danyaaka sunna may, baa ma ka tokkino sunna may na? Baa ma a wi'ata ka tokki sunna may na? Sunnaaji may jonta diina may wangi kesum kadi na? Irin ko nanndi e banni. An ka tata daamu. Wi'u yimɓe ɗo ɗum sunna. Annabi to juula nanga ɓernde maako banni sunna. Jonta ɗo woni a tawa goɗɗo waɗa attahiyatu ɗo banni o wallinta junngo maako ba mi wallini ɗo. Alors que ko wari haa attahiyatu ɗo ɗume? Mas'ala ɗiɗi tan. Wari annabiijo ɗo hoosa junngo mum, baabaaru nanngira ɗume sakaaru waɗa ni, malla bo annabiijo ɗo hoosa sakkoodu mum wona dow ɗume, baabaaru, malla bo ni, ɗiɗi on tan. Ɗiɗi ɗo banni ɗo, ɗiɗi banni, malla bo ni. To ni wari, to a waɗi ni kana sakkoodu kam wonta dow nduru kam. Amma to goɗɗo nga'ini waɗi ni, o ɗo waɗa. A wi'a mo na banni, banni ɓe watta. Tout simplement banni. Bana junngo may ngo waalita, banni ngo waalita. Jonta ka a nanngan, baabaaru nannga sappordu, na sappordu, sakaaru, a tokki sunna. Malla bo a hoosi ndu banni may a wallini, a hoosi ndu ɗo may woni dow ndu ɗo, a tokki sunna. To a waɗi banni kana ndu wala dow, amma jam sam ɓe jaɓata. Ɗiɗi ɗo tan waɗi ko sahi haa position. Waɗi bo to goɗɗo dimban, waɗi bo goɗɗo sappan. Moodiɓɓe feere wi'a ni ka sappugo ɗo sey yaake waɗata du'aaji on o dimbata. O dimba seɗɗa banni. Amma ɗo fu goɗɗo feere ni, a wi'a mo accu, a ɗo yaawa masin, o jaɓata. Diina Allahu azza wa jalla ɗo, wala kon dow himɓe sunna, sey wangingo ko woni sunna. Himɓe jaɓa na jaɓata, na haala maɓɓe. Walakin alhamdulillah, huunde ko seynata nafsu ɓii Aadamaajo, ko moye bo yiɗi sunna seyan. Himɓe derke'en ɗo Allah barkini ɓe. A tawa goɗɗo o nana huunde hannde o huutinira be maare. Kanjum derkaaku weliri. O be esiraawo na sakko nde o hula esiraawo maako malla bo moy takila ba banni. Amma ndotti'en ɗo goɗɗo ɗume jaɓata. Haa Allah mani yimɓe pat derke'en Allah manata. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ashabul Kahfi Allah wi ɗume 314. Mi anndi na mi dursay suka am. Woni en ɗo jooɗi ɓe daayi suka am. Ɓe 300 be gelle e ndera na koy ka. Kamɓe ɗo Allah mani ɓe, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum. Kamɓe ɗo ɓe derke'en on, ɓe nuɗɗini Allah, Allah ɓesdini ɓe kanda. Yaake zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, o sali silmugo ɓinngel maako duuɓi 10 silmi, Ali ibn Abi Talib. Baa maako leggal yiite, kanko duuɓi 10 o silmi, o tokki diina. Kanko nder ɓikkon silmuɓe bana maako, duuɓi 10. Kayum to Allah foondi ma anndi kaza ɗo goonga ɗo huutundu. Ngam ɗume? Ngam yenaande ma ɗo feere. Jotta ɗon yaha laakara nde wi'a mi hulan tokkugo sunna ɗo, ngam taata wayne waɗa mi ni. Jotta ɗo ɓurna pat ɓe, yimɓe siirooɓe ma ɓe wi'a man, yimɓe tokki sunna ɗo, ndaa min ndaa ɓe. Ko ɓe waawi waɗugo, on fotay on torra hoore mon, on fotay on nafa hoore mon. Sakko on ta on nafa goɗɗo, sakko on torra goɗɗo. Kono, la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Wala yamlikuna mawtan wala hayatan wala nushura. Ɓe waaji na juuɗe maɓɓe woni, ngeendam na haa juuɗe maɓɓe woni. An ka tokku goonga, ngam ɗum goonga. Jotta ɗo ni, ba mi wi ma ɗo ni, hannde ɗo ni, janngo ɗo ni, a ɗon waɗa banni a waɗan. To ay goɗɗo mari waɗan saatugo hoore, mawtaare. Na mi mawtaare salugo goonga on na be yahugo takle. Ustaz feere peetel ni ɗo ni janngay, mi anndaa ma to o wanci, o warti ɗum wara wi'a ma huunde a jaɓa ginnaaɗo na. A yi moodibboojo feere o a yiɗi waɗa non na. A yi moodiɓɓe daga mayɓe ɓe wala ɓe o limtata ma. Kamɓe fu banni ɓe ɗo waɗa. Na haala ma. An ka question ma, no mi hisirta laahira? No mi nanata belɗum, mi wonda be annabina wa siddiqina wa shuhada wa salihin? Nde latti banni kam, deerɗiraaɓe, en lorta ko deydey ko mi wi'ata ɗo, ɓii Aadamaajo waatana ɗum hakkiilo. Allahu azza wa jalla nden kam, o wi annabiijo a fotay hanta mo a muuyi. E nonnon bo ɓe ɗo heeferɓe ɗo ɓe huni kunayeeje, wa halafa haulai mushrikuna billahi aymanan mughallaza. Ɓe huni kunayeeje saatuɗe masin, nyaɗɗe masin, anna Allaha la yab'asu man yamutu ba'da ma baliya wa tafarraqa. Ɓe wi Allah waawataa ummitina mo maayi pat ɓaawo ɓii Aadamaajo may o nyoli, o sankiti, o décomposi, ƴi'e maako pat nyoli, ɗume timmi, wulƴi, Allah waawataa ummitina mo. Allah wi, "Bala, sayab'asuhumullahu hatman." Na non few woni, wallahi Allah ummitan ɓe fuu maɓɓe dow goonga. Allah wi, "Wa'dan alayhi haqqan" ɗo, Allah on hoosi alkawal, wallahi ummitan ɓe fuu maɓɓe. Kanjum woni, yaake Annabi sallallahu alaihi wasallam goɗɗo hoosi ƴi'al wulƴungal, ƴi'al mbaala, wari o hoosi ngal, anci huunde wulƴi, o ɓiɗɗi banni sey saami ndoondi. Warti ndoondi meere sankiti. O wi Annabiijo, Allah waawi yeeɗita ƴi'al ngal ɗo? Kanjum qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Moy fu waawi yeeɗita ƴi'e ɗo ɓaawo ɗe wulƴi ɗe timmi? Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Allah mo arti tagugo ƴi'e may ɗo, o waawan fahin o lorna yonki, o lorna ƴi'e may bana no ɗe woni. Allah baawɗe mum ɓuri non. Ƴi'al may ɗo ni, ƴi'al may be hoore ma, sina o ginnaaɗo kano, ƴi'al may juuti warti banni mbaala ɓinngel pamara may, ƴi'al jooɗa, fooɗa, juuta, haa deydey darnde je Allah may muuyi. Jotta enen ɗo ni, Allah wi o ɗo masalan 1 mètre 80, to yaake yotti ndi dari. O bo 1 mètre 60 banni, malla bo 1 mètre 20, malla bo 1 mètre 80, deydey no Allah muuyi. Allah mo tagi tagdi ndi, o waawan ɗume o yeeɗitina. Kanjum Allah wi ɗum ina daga haa Allah o yeeɗitina tagle pat, walakinna aksara nnasi la ya'lamun. Sey dey ɓurna himɓe pat ɗume, ɓe anndaa, ɓe ɗo fewni darngal may. Kanjum waɗi ɓe hunata ɓe ummungal wala. Innama qawluna iza aradna shay'an an naqula lahu kun fayakun. Allah wi minen ɗo umroore amin to min muuyi huunde pat ko ndeyeere, Min wi'a huunde may nde laata, sey nde laata tan. Allah wi'a huunde may laatu, nde laata tan. Wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu. Allah wi ɓen feruɓe daga haa ngam Allahu azza wa jalla, ɓaawo ɓe toonyaama, bay goni Allah ɗo bana ɗo hijira, himɓe eggi daga Makka hooti Madina, ɓe acci jawle maɓɓe, ɓe acci ci'e maɓɓe pat, heeferɓe confisqué. Allah wi, "Lanubawwi'annahum fid dunya hasana." Allahu akbar. Allah wi, "Mi jippinan ɓe jipporde barkanteere haa Madina. Ɓe jooɗan haa wuro may joonde barkanteere nafoore. Wala ajrul akhirati akbar." Allah wi, "Min hokka ɓe mbarjaari laakira bo, kanjum ɓurata mawnugo bo." Bana Allah may prometi sahaaba en ɗo banni may, Allah riskini yimɓe Madina. Jotta ɗum laaru Allah wurtini ɓe pétrole, ɓe ɗon nder cuuɗi clim, moota clim, ɓe anndaa talakaaku. Allah wi min wo'inana ɓe duniya maɓɓe. E non non, wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Mbarjaari laakira ɓuri mawnugo de, da to ɓe anndanno kam. Moy en kamɓe may ɗo? Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Kamɓe on munyɓe ngam diina Allah. Ɓe yangitaama haa Makka, ɓe munyi. Ɓe acci, ɓe jaftaama jawle, ɓe jaftaama ci'e, ɓe meedaama haa nokkuuje maɓɓe, ɓe hooti, ɓe warti ɓe hoɓɓe. Walaa ko munyina ɓe munyay. Allah wi ɓe munyi, ɗowtani mo. Ɓe munyi, ɓe yedday mo. Ɓe eggi bo ngam maako, ɓe acci ɓe pat ngam Allah. Ɓe ɗo tuugi dow Allah haa kala yaakeeji pat. Allah wi kamɓe ɗo hokkan ɓe aljanna. E haa duniya bo Allah may wo'inana ɓe. Fi'lan Allah may wo'inana ɓe duniya. Allah hawna ɓe bo haa aljanna. Allah tafsiro ɗo, "Wallazina taraku diyarahum min ajlillah." Yimɓe on accuɓe ci'e maɓɓe ngam Allahu azza wa jal. Fa hajaru ba'da ma waqa'a alayhimu zulm. Ɓe feri daga Makka, ɓe hooti haa Madina ɓaawo ɓe toonyaama. Lanuskinannahum fid dunya daran hasana. Wallahi, min jo'inan ɓe saare wonde haa duniya. Allah may barkiɗinan ngeendam maɓɓe. Allah hokki ɓe zurriya barkanteya. Allah enɗi ɓe. Allah hokki ɓe timmoode wonde. Wala ajrul akhirati akbar. Wallahi, mbarjaari laakira ɓuri mawnugo. Kanjum ɗume? Aljanna. Li anna sawabahum fiha aljanna. Ko waɗi Allah wiyata, "Bal tu'thiruna wal akhiratu khayrun wa abqa." Laakira on ɓuri, kanjum bo luttata. Ngam ɗume? Ngam haa ton aljanna on. Wato belɗum je timmata. Li anna sawabahum fiha aljanna. Law kana mutakhallifuna anil hijrati ya'lamun. Allah wi himɓe je eggay daga Makka hooti haa Madina ngam hulugo heeferɓe malla bo taata ɓe perda nokkuuje maɓɓe, to ɓe anndanno anndal yaqin ko woni haa Allahu azza wa jalla, ɗum mbarjaari tilimndi je Allah hokkata muhajirin, yimɓe on accuɓe ci'e mum be jawle mum, eggi ngam diina mum, hooti haa Madina fi sabili, ma takhallafa minhum ahad. Allah wi to ɓe anndi no mbarjaari banni ɗo, walaa mo luttata. Jonta masalan mi holla ma hijra feere peetel ni. Jonta masalan bana wiigo ni o, a nyiɓi saare ma wonde, amma barɗo gal ɗo, sirpiiɗo gal ɗo, ɗume ɗume ɗon haa ɗo. A wi'a saare am ɗo mi soorita nde. Ngam to ɓikkon am mawni haa ɗo, ɗume ɓe wonnan. Min kam tefan to kelay ko haa gaɗa ma banga mi hoota. To eggi hooti ma ɗo, Allah wo'inana mo ɓikkon maako, Allah barkiɗina ngeendam maako, Allah hokka mo aljanna ngam Allah on o waɗi o eggi. Bar bum, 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 bum. Haa warta musiqueji pat o dusa ɗi. To o jooɗi ɓikkon ma pat dusa musiqueji ɗo. Na banni na? Min kam kay, mi gata ɗo quartier ɗo mi yiɗi nde masin. Ko ɓuri hulnugo keddu amin feere ɗon. Keddu soobaajo kala keddu am, na keddu amin kam. O wi ni o kanko wa juulurde ɓe nyiɓi sera saare maako. Goɗɗo hokki terrain ɓe nyiɓi juulurde, o yande ɓe waɗi o pallani mi eggan fattude. Julɗo. Ko waɗi? O yiɗaa hoolo findinego 3 heures du matin, on to ɗo daayi ɗo à distance hikka. Amma o pallay on nder saare, mi eggan. Haa ɗo walaa ko walaa wuro ɗo, juulurde warti ɓe ɗo buwa maare ɗon haa ɗo, juulurde soggu ɗo wuro ɗo, walaa ko en yeeya wuro ɗo. Kanjum diina Islama ɗo, Allahu azza wa jal, himɓe je moy Allah hokkata banni may ɗo, kamɓe ɗo himɓe on munyi banni. Kamɓe ɗo ɓe anndi Allahu azza wa jal ummitinan ɓe hatman. Yab'asu Llahu jami'al ibadi liyubayyina haqiqatal ba's. Allah ummitinan tagle maako pat ngam wangina ɓe haqiqa ummungal, haqiqa darngal ɗo no woni. Wal ya'lamal kuffaru wal munkiruna lahu annahum ala batil. Ngam himɓe hufrani Allahu azza wa jalla yankiri darngal ɗo, ɓe annda ɓe ɗo dow fewre. Mumini bo annda ɗume? Ɓe ɗo dow gonga. Yande may ɗo, fal yawma allazina amanu minal kuffari yadhakun. Allah wi'a duniya to on saali ɓe janca mon. Wi'a ndaa wayne ɗo, ndaa paataaɓe ɓe anndaa diina ɗo, himɓe on anndaa tiiti, tura bunƴina en, moye moye en, moye moye en. Haa darngal Allah wi, "Fal yawma allazina amanu kuffari yadhakun. Alal ara'iki yanzurun." Yande ɓe ɗo dow leese, ɓe ɗo nder belɗum. Allah may holla ɓe ɓe ɗo bo ɗume, ɗo nder bone, nder écran banni. Takila waɗa be innde wayne moye moye, a wi'a, a winda ke feere feere, moye moye be innde ko mi la ko mata, we, we, o ɗo sika. Hande ka tawi ba. Na on ɗon jala himɓe na, hande mumini pat feeray, dara sesina janga tati, tura bunƴina, waɗa ni, ni, ni. Ko nanndi e banni. Nden kam Allahu azza wa jal, kanjum o wi waddan darngal ɗo. Wallazina taraku diyarahum, Allah wi minin to min, inna amral ba'si yasirun alayna, ummigo himɓe ɗo ɗum koyɗum dow amin. Fa inna iza aradna shay'an fa innama naqulu kun fa iza huwa ka'inun mawjud. Min de to min muuyi huunde ni, min wi'a huunde may nde laata jonta, nde laata bo jonta, jonta nde laata. La, la, la. To Allah muuyi huunde jonta, sanjan ngeendam ɓii Aadamaajo. En ɗon yi'a enen fuu amin ɗo. Jonta Allah sanjan ngeendam ɓii Aadamaajo. Jonta Allah sanjan yaakeeji ɓii Aadamaajo. Allahu azza to wi huunde laato, nde laata tan. E ɓen accuɓe ci'e maɓɓe, min ajlillahi, ngam Allahu azza wa jal, fa hajaru, ɓe feri, ba'da ma waqa'a alayhimu zulm, ɓaawo ɓe toonyaama. Lanuskinannahum fid dunya daran hasana. Wallahi mi jo'inanan ɓe haa duniya ɗo saare woonde. Bay goni Allah wo'inanan ngeendamji maɓɓe haa duniya. Reenan ɓe, reenanan ɓe diina maɓɓe, reenanan ɓe zurriyaaji maɓɓe, hokkan ɓe timmoode woonde. Wala ajrul akhirati akbar. En wi mbarjaari Allahu azza wa jalla, mbarjaari laakara ɓuri mawnugo, ngam mbarjaari maajum aljanna. Moy'en kamɓe ɗo? Ha'ula'il muhajirun, yimɓe on egguɓe ngam Allahu azza wa jalla fi sabilillah, humul lazina sabaru ala awamirillah. Kamɓe munyɓe dow umrooji Allahu azza wa jalla. Wa an nawahi, ɓe munyi bo ɓe yedday Allah, kaali Allah bo ɓe dayti. Wa ala aqdarillahil mu'lima, ɓe munyi bo dow koddirooji Allah nawɗe dow maɓɓe. Wa ala rabbihim wahdahu ya'tamidun, ɓe ɗo tuugi bo dow Allah maɓɓe feere maɓɓe, fastahaqqu hazihil manzilatil azima. Kanjum waɗi ɓe henani daraja tilimka ɗo. Jotta masalan goɗɗo on laaru, o munya o ɗowtana Allah, o munya o yeddata Allah. Allah may bo wadda mo koddirooji nawɗe dow maako. Ɓe jafti jawle maako, ɓe jafti ɗume maako pat. O warta o talakaajo, walaa ko o mari. Ngam Allahu azza wa jalla o ɗon munyi. Kanjum waɗi Allah may hokkata ɓe aljanna. Nden kadi e holli men deerɗiraaɓe, walaa ko tilmi bana ɗume? Aljanna. Aljanna bo Allah hokkan moy? Hulooɓe mo, waɗooɓe mboondi haa duniya, numooɓe haala laakira maɓɓe, kamɓe Allah hokkata may aljanna. Allah waɗa en nder yimɓe nastooɓe aljanna. Allah hokka en jannatul firdausil a'la. Allah waɗa en tum en waatan Alqur'anu hakkilo, en jannga nde, en faama nde, en huutina nde, en holla ɓe yimɓe, en holla nde deerɗiraaɓe luttuɓe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.